Anya laki din! Nay, si Kamat Gayam abalayan ludeng. Way, nabalayan yunay. Umay kumanmat sa rungkaran ni Vernang anak kau. Mailiwak ngaminan kan kuana. Ay ala, sumrag ka, abalayan ludeng. Amok anabannog ka nagbiyahe nga may dito'y lugar may. Ay, uwan man. Agyaman na kabalayan yunay. Agyaman nagtatang, gaputa si marungkar ka dito'y balay mikin ni Anton. Mailiwak ngaminan kan ka, Verna anak kau. May san ataway na san ka nakikita. Yaputa adayuban nga raw dito yung nakaikamangam. Wen, tatang, pasensya kayon ano sa anak anagawit ijay lugar tayo. Jak nga rod mapanawan jay pakanan mikin ni Anton nga asawa. Maawatan ka, anak kau. Iso nga raw na siya kung tiimbay dito yung lugar anak ay kamangam. Manipod pimusay day dinanang mau. Madidlidayana kau nagmaymay sa ijibalay. Tinasaya at tatang, agyan kayon dito'y balay. Total agmay may sa kayong matan ijay balayo iti day dinanang. Ha? Ang kasanon ti balay may iti day dinanang mau. No agyana kung di ti balay yo kan ni antaon. At damat dagiti kakasinsin ko amang kita iti balayo no kas pangarigan, tatang. Sa bagay, imbilin ko kan ni Osep akasinsin mo di balay may iti day dinanang mau. Iso pailaan ti makaamu iti balay. Nasaya at nga rod no kas tatang. Agam nay, okay lang ka di kanyan taon. Nga agyanak pala di ti balayaw. Un tatang, saan aparikot kin ni Anton ti kaaddayo ditoy? Kay kayat na paikit di no adda kayo ditoy. Tapno adda mga iwan kada kayo, nang runa kailakay kayon. Anak kau, Da kamin ti makaamukan ka tatang. Iso nga awan ti rumbang apagdanagam. agyaman ak nga rod ano kas ka anak kau. Agam, ni ngay abalayan yunay. Okay ka dilaan kan kuana, nga agyanak di ti balayaw. Kas itinako na akong tatang, awan ti rumbang apagdanagan nyo. Saan aparikot kin ni katubangak ti kaaddayo dito'y balay? Kasta kaday anak kau. Un tatang, mabiit na nga. Inakdalusan di may sa asilad apagturugan nyo. Agina na kayo pa'y. Agin inom ka kadipay iti arak, tatang? Isang paminsan, Anton Baraw. Sana nakas iti sigod, ti panaginom ko iti arak. Ngaputa, nalaka ako na mabarbartag. Kasta ka di, tatang? Agure ka. Apaya nadamag mo, no agin inumak pa iti arak, Baraw. Aginom ta ko, matatang. Agas di bambanog ako nada. Ay, adalatakan ka, aday ta, Baraw. Sige, aginom tangaraw iti arak. Apay apapa inumam iti arak ni tatang, Anton Lakay. Pagpay masla turog ba kay? Sana bahali Tadwa kami lang kinitatang agsango aginom iti arak. Yung di mo unay bartakan ni tatang amumat akasangsangpot na laang dito'y balay. Uwin gadi. Saan kami agbartag kinitatang? Ala, isaga naman nga rodjay pulutanan mi kinitatang bakit? Mabiit lang nga rod Lakay. Mapan kan ijay ayan ni tatang nga agin inom. Isarunukon jay pulutanin nyo. Yakon kabalan, Baraw. Maulawa ka. Nabarte ka ko na talaga. Ado pa'y matarak ang pulutan tatang. Inuman ta pa'y aging kat may bosto arak Sige, Baraw. Sa bagay, kabalak pa yung magkindi Itagay mo nga runan. Sakmatan ti sumarunaw nga tagay. Uwan tatang.
Magranag tayo nga ginamit arap. Kakay, so nangaumyan kayo dito balay. Agnag kayo dito balay may. Kaputag may sa kayo matan nga agbibiyag datang. Baraw, Nabayag kayo matan alabalo tinatay datang. So masapul matan ang agliwliwa kayo. ay, sa bagay, baraw. Nga na, ituloy tante ginom datang. Ang mga mabanglos to'y arak nga inumanta. Sige. Ada nakasapal kanyak. Sino ti... Ay, Diyos ko! Ay, anya ti aramin din ni abalayan ludeng dito'y silid kao. Na... Sapay nakabrief laang nga nakiabay kanyak. Ay, bastos na ito'y alakay. Kaya't nakagundawayan. Hoy! Abalayan ludeng! Agreeing ka! Agreeing ka! Arami naman sa silid ka. Abalayan yun ay. Na! Siyak ti pagdamagam! Anya ti aramidam dito'y silid kao, bastos! Nukasta, kamalay. Kamalay talaga. Ay, sa balimot gaya masilid, tinaturong ka. Ay, sorry, abalayan doon yan. Nabarte ka nga main. Bumangon ka! Mapan ka ijay silid mo! Saan adito'y silid ko ti pagturugam? Ay, sorry talaga, abalayan. Dito'y matan silid mga agpaiso, tinagturugak. Agsapin ka! Ha? Nagalas nilang ang anak ka brief lang nga nakiabay kanyak. Kababain, berna anak kau. Mabainak ka talaga. Anya ti kabain nyo, tatang? Jay kwa. Ini rabi ay anak kau. Apay aya tatang. Apay idirabi asasawa nyo. Nakariing ka din ni katugangam anak kau. Itay pa'y anak kariing tatang. Apay adamdamagin nyo no nakariingan ti katuganga. Awan imbagbakanakin ka. Ha? Awan mo't. Anya kumangay ti ibaga na kanya. Ay, nasayaan nga raw na awan imbagbakanakin ka anak kau. Apay aya tatang. Kasla aburido kayo lang unay. Ay, kwa. Ay, di mo latan ikaskaso ti madmadlaw mo kanyak. Awan day tao'y anak. Makagura ka kanikanyak, abalayan yun ay. Kung kunamutlatan kanyak, abalayan. Aging ka kanita, di nakpala napakawan. Jak amaw! Ha? Anya ti di maamaw? Jak amukan ka, ludeng! Na, di nakmutan inawagan iti abalayan. Ludeng, kunamutlatan kanyak. Kag, isumat tinagan mo saan ka day? Madlaw ang makagura ka kanyak abalayan yun ay. Ulitak manen, tagkin daw iti napasamak iti rabi ay. Apay, ada ka din napasamak idirabi ikadata kitawan mat. Ha? Ay, ti kayat ko asawan. Ay, napasamak, ang nakikaidaakin ka. Nabarte ka nga miniti rabi ay. Isa, jakon amo ti tinurturong ka. Iti mo't gayam silid mo, tinapanak. Kagurgura kan. Ha? Huwag mo na akong kausapin. Ayaw na kitang makita. Ay, ang Tagalog ka pa yun, apalayan. Pero na bakit? Adda sa bali ang madlaw ko. Anya day ta amadlaw mo, Anton. Datatang kananang ko. Kasla, saan da agpimpinan siya? Anya?
Pasaray ko sila pa ni nanang ni tatang mo. Itay payagsapa asandang agsarsarita. Nakaululimag da. Sa bagay, nadlaw kumot dayta. Adda nga ta saan daan nagkinaawatan, iso ang nakaululimag da. Oh, Dajay. Naglaw mo ka di Dajay, bakit? Agliblib bininanang itay limabas ni tatang ko iti batog ng agtugtugaw. Sigurado. At dalakid di sanda nagkinawatan. Iso akas ta ti jarda nga agabalayan. Mangan kan, at tuy ti kanam. Like, mangankan ko na mga intupak mo na tapinggan apangan nakabalayan. Jak inggagara nga intupak. Magantan, dua talang amangan tawan dagiti agasawa. Madlaw ang makagura kalatakan niya kabalayan. Apayan, nagkidawak mo tayo iti pamakawan ka. Manhin, di mo pa'y amaw ti aglambeng. Ha? Ada ka di ibagbaga mabalayan? Ay awan, kukamlaan dyan ang ngagmaw. No di mo kaya't timangan, ipakan kulaangan iti asaw day takanam. Anya? Napanan ni tatang nanang, awan mo't dito'y balay. Jakam mo natay siguro na. Anya, ni apay akas tamot ti ibagbagayo kin ni tatang nanang. Di mo man sapulan kanyak day jay alakay, gaputa kagurak. Apay akagura yun ni tatang nanang, anyat inaramid na kada kayo. Damagam tukin kwa na, saan asyak ti magibagaken ka, Berna. Anyat basulyukin ni katugangak tatang, apay amakagura kada kayo. Yakman amaw ka ni katuganga manakaw. Nagkidawak mo tayo iti pamakawan kan kwa na. Ngamno apay ang kagurgura nakpailaay. Anya nga minti inaramid yukin ni katugangak, aya tatang. Jak mo tinggagara, tinakikaiddakan kwa na. Anya, nakikaida kayo kin ni katugangak. Jak ngarod inggagara, gabutan na bartekak iti day di Arabi Sa bali mo't asilig tinaturong ka. Imbes ko mga ijesilid ko tinapanak. Anya? Silid mo't gayam ni katugangam. Ay, kababain na dyan napasamak anak ka. Ay, kastagayam tinapasamak tatang. Kat nagkidaw kayo magayaman iti pamakawan. Ngam apay akagurguran na kayo pay lang. Jak man amaw anak ka. Kusilapan nakpailang aging gaita. Ay, unay ay nadyabakay papansing. Daytang iwat yo tatang. Amangan numangag na kayo ni katugangak. Ore mangag na atapon numay. Nagkidawak lang arudo iti pamakawan. Makaguralat ta kay espay. Kulang sa pansing. Apay nga inawis mo manen ni tatang nga aginom iti arak, Anton lakay. Awan nga rod kadwa nga ginumita arak. Berna bakit? Saan kami nagbartagin ni tatang? Anya saan nga agbartak? May sakis nga arak ti ginatang mo nga inuman nyo. Amumot asaan an nairwam ni tatang ko nga aginom iti arak. Agas na't bambanog, ti pa na ginumita arak. Bakit? Ay, isaga naman kit di pulutanan mi kinitatang mo. Ay na, jak masango ti mangisaga na iti pulutanin nyo. Adupay ti iring Paskong aramidan. Nagkaduka nga rason. Mala, siya akong ti mangisagana iti pulutan mi kinitatang. Aramida mo, tikayat mong aramidan. Lasyat kaun na tiyabuti tiyarak barak. Nabarti ka kaun. Okay, tatang. Sigala tati makam mo. Oras siya.
Nampante kang matan. Kabailan ta magaya, may busan ti may sakis nga arak tatang. Itangan ko na na. Mayat. Mayat ti tama na. Pulutan ka ha, tatang. Ado pa'y mati pulutan ta. Sa balay, ti kaya't ko apulutanan ba raw ka? Nene. Anya nga pulutan ti kayat yo, tatang. Ako awan. Lipatan mo na siyang bakakin ka ba raw? Ay, busakit din inuman. Kaya't konti maturaw. Adamanan nakasapal kanyak. Asino ti... Ay! Bastos alakay! Ano ko? Sino ti... Nang sipat ka niya ka? Siya! Tinangsipat ken kaalaklakayan. Apay anaki kaida ka manen kanyak. Bastaus! Sinapalan nakpay! Sorry. Apay nga dakmanan nito yung silid mo. Kunak no yung silid ko tinapanak. Sa bali mo't gaya. Umadayo ka, Satanas! Nagalas talangam. Nakausob ka pa'y anaki kaida kanyak. Sapay nagdakkel tabuksit mau. Ay, pasensya talaga abalayan. Jak amaw ti maturturong ko no nabartikak. Ay, kababay na talaga. Ala! Kartagam ti bumangon tapumanaw ka dito'y silid ka. Mananggun taway alaklakayan. Nakariing ka din ni nanang mo baraw. Itay pa tatang. Apay ka di adamdamagan nyo noon nakariingan ni nanang. Ay, kwa. Anda ka di imbaganakin ka baraw. Ha? Anya kumangay ti iba ka ni nanang kanyak tang. Ay, no kasta. Awan sa bali nga imbagakin ka ni nanang mo. Awa, tatang. Ay, ang yaman ak nga raw. Nakababay ni nga min, kwa. Anya ti nakababain tatang. Kwa, awan barok, awan. Awan gayam ti nakababain. Magkape kan tatang. Kaputa agpadataan ang over. Laladaw akong puti na nag-ring itay. Nilang ver ng asawak tinapan ni Jay pakanan mi. Nasakit nga min ti ulok ita. Gagurguran na kadipay, Junay. Wine. Di na kadipay napakawan. Saan pa'y? Anya nga rod ta aramida, tapno mapakawan na. Ay, jakam mo. Ibagama, tapno amok mo ti aramida kabalayan. Tarupam di peg. Ay nilakit din niya abalayan. Di na ka din kagura, tajak mo't ingagara na jay. Nabartikak nga men. Jakam bukin ka. Anya ti kayat mau ta ipaay kaw abalayan. Tapno mapakawan naklaan. Kitmangrik na ka Ha? Anya ngay tirik na kumakabalayan. Talaga di mo amutirik na ti babae si kalaklakayan. Di mo amaw ti mangrik na. Ibagam ngamin ati kayat mau tapno mapakawan na kaon. Apay, no ibagak ti kayat ko, maipaay mo nga ta. Ha? Di ta kamadlaangan luding-ding. Ha? Na. Pimanaw mo niya abalayan. Luding-ding ko na napayan kanyak.
Da kayo pala ang kininanang ti makaamod ito'y balay, tatang ha. Busy kami kin ni Anton ije pwesto mi apakanan. Wain, berna anak kau. At damot din naluto akan ninyo kin ni nanang ije kusina. Mangan kayo no mabisin kayo. Wain, anak. Ay dagiti gayam murong yo. Ikabilyo ije paglabaan ta syakton ti mangilaba. Siya kau, tiaglaba. Kabalak. Awan mat araramidak iti balayaw. Ala, da kayo latan ti makaammo tatang. Ammo yung matan no sa dino ti ayan dagiti sabon nga usarin nyo nga aglaba. Wain, anak kau. Mapan kalatan iti pwestuyo apakanan. Dakamain kanya balayan ti makaamaw di ti balayaw. Ay, imbag pa'y jay saba, tada puso na. Gamjay tao dita, awan puso na. Walang pakiramdam. Ha? Siyak ka day ti pangpangagam abalayan. Apay, magasangan ka. Ada ka di pusam. Ada. Ayan na. Ada dito'y unag ti baro kong kau. Dito'y aw. Oh, Jack makita. talaga adi mo makita. Gaputa ada dito'y unag ti baro kong kau. Jack mamatay nga da pusom. Kaslawam may Ada. awan. Ada. Awan, kunak lang arudan. Mabiit man laang abalayan yunay. Apay akasta ka. Apay aya. Apay akagurguran aklaunay. Ada ka di something wrong. Anya something wrong nga ibagbagam dita. Lukas tamot lang akagurguran ak. Agawid akaon. Agawid kan kunam. Wide. Agawid akaon ta kagurguran ak may. Nagkidawak mo tayo ni ti pamakawan ka. Angam din ak mo't mapakawan. Kwa. Itamot lang. Irubat ka nang iti gamit ka. Agawid akaon iti balay ka. Nakasukat ka mo nga agpayson ludeng. Agawid ka ka din at talaga ija lugar yaw. Wen ata kagurguran ak may tabalayan. Mabain ako nga agnaid pa dito balay dagiti agasawa. Kwa. Ibagam tulangan kanimbir na nga anak ko ang nagawid akaw ni balay ka. Diya ako nagsubsublay ti dito balay. Innakaon. Mabit lang abalayan. Si Kamot, di ka lang aminin makarik na. Ha? Di ka pumanaw abalayan. Di kan kagura. Sigurado ka abalayan. Napakawan na kaon. Wan abalayan. Napakawan kan. Kinapudno na. Saan ka mat akagura kat? Anya? Di mo lang amin maawatan tiriknak. Amumat nga agpadatan abalo tinatay. Ha? Urayak lang ba't asikat ti ag first mo abalayan. Lukas ta. Agpadatang araw diti marikrik na. Anyat marikrik na maya. No anya ti marikrik nam. Isumutan ti marikrik nak. Sika, ti mangibaga nga umon, ano anya ti marikrik nam kanyak. Ibagak man laeng nga tagpaysukin ka. Anya day taga agpaysaw. Ibagam! Nga anya! Nga agayatakin kayo, Neng. Ay na, agayatak mo't kin kaludeng! Ha? Ay, nukas ka nga raw. Agayan ayat tanlyo, Neng. I love you. I love you, mate ludeng. Umay ka nga ruden, kartingam. Sa dinaw ti papananta ludeng. Iti silid mo. Oh my God, kartingam. Di nak nga ron iguyod, ludeng. Di ka agapura!
Sika talaga. Day tala ti amom nga aramidan. Nagpilyo kaalaklakayan. Kastamat gayam ti panggap mo kanyak. Di nakidulang dita. Nasakit, Luneng. Hinggagaram gayam ti sumbrek iti silid kaw tapno makiabay kanyak. Loko kaalaklakayan mananggundaway. Di ka man mo't dita. Amok-mo't ka. Anya kumati amom ludeng. Akursunada nakmay. Anya Amok na ita. Gapunta kanayan ko amasiputan. Nagiti matam ako mitkita kanya. Ha? Di mo mailibak na ita Luneng. Na in love ka mo't kanya. Wanan. Jakon paglibakan dayta. Makitam. Total, agpada tamad ka na balo tinatay, datan ti agasawa. Ang kasartan iti kabita na panawag. Anya? Samputin ta, tapno aga nakapay ti sang apulaw. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.